pagirumdum, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones, mantang yaon po kamo sa laog kan simbahan, urog na sa pagselebrar kan Santa Misa. Ikadua, bantayan ang personal na gamit. Bantayan po ang sa indong mga bag as in personal na gamit, as in day magwalat nin anuman sa tukawan, pag nagkomunyon, tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong mga darang gamit. Kan mga nakaaging aldaw, igwa po nin mga tugang nyatong nawaran nin cellphone, nakagibuhan kan mga daimid bid na mga tao na may maraot na kaisipan. Mag-ingat din sa mga modus operandi kan mga daimid bid na grupo sa satong palibot. Kung igwa po kamunin na obserbaran na siring sa grupo, tabi ipaabot tulos sa otoridad para sa kapakanan nin gabos. Ikatulo, maninigong gubing sa simbahan. Iniingkaminar ang gabos na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba. Kung pwede po, iwasan ang pagsulot nin manipis asin halipot na gubing sa pagsimba. Sa tuyang respetuhon ang kasagraduhan kan harong nin satong kagurangnan. Misa de Aguinaldo Mass sponsors. Maribel and Stock Pasion, Bernardita Salvadora and family, Engineer June and Tess Septimo and family, Norma Parinya, Attorney Fer D. Simbulan and family, Raquel Portugal and family, Mr. and Mrs. Salvador Ani and family, Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family, Mr. and Mrs. Rogelio Olino, Mr. and Mrs. Andrew Celebrado and family, Elmerson Toyay and family, Engineer Elame Dacles and family, Lazarte Remedio family, Malazarte family, Arlene Tarlier and family, Miss Adelaida Delehencia, Mrs. Soledad Magdaluyo, Jovi Solomo, Cosette and Bobby Pontillas, Maximus Auto Care Center, Dolores Hernande and family, Fordan Manyugo family, Jesse Najalin Tiham, Dorana family, Mr. and Mrs. Al Fortuno and family, Miss Maribeth Paha and family, Consejo P. Mendoza, Vic and Vince Bailon, Romeo Nicos Selemor and family, Mrs. Nelly Oxano and family, Mr. and Mrs. Elmer Registrado and family, Violeta Regalado, Ruth R. Fortuno and family, Nelmarie Compuesto and family, Mrs. Nena Margate and family, Ariel Balwis and family, Mrs. Leticia Alarcon and family, Mr. and Mrs. Orsino Hugo Sr. and family, Mary Bombase and family, Mr. and Mrs. Victor Gastillo and family, Teresita Baldo and family, Lucio Dayupay and family, Elizabeth Bornas, Mother Butler Guild, Nel Juanillas and family, also our sponsors in attendance, Barangay San Roque, Barangay San Nicolas, Parish Lectors and Commentators Ministry, our choir, Prex Choir, our cultural presentation, Catholic Women's League, our Salabath Coffee Station, from Angustia Association, MFC, Our Lady of Katipanan Association, and our gift-giving sponsors, Julie and Tony Bailon, Anita Alvarez Fortuno, Aiki and Feli Alvarez Gutierrez,
and Regala and Vitug family. An misa di aginaldo tapungon yan, idinudulot man po kan mga minasunod na intensyones. Thanksgiving Mass offered by Lilibeth Nanyos and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Alden Obis and family. Thanksgiving Mass offered by Maria Fatima Vitug. Thanksgiving Mass offered by Noreen Arroyo. Thanksgiving Mass offered by Van Andrew G. Arroyo. Thanksgiving Mass offered by Avelina P. Hosana and family. Thanksgiving Mass offered by Hector Verdeflor and family. Thanksgiving Mass offered by Julie B. Gratil. Thanksgiving Mass offered by Vicente Gratil and family. Thanksgiving Mass or wedding anniversary offered by Engineer and Mrs. Manuel Hugo. Thanksgiving Mass offered by Jenny Peregrino. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Victoriano B. Dinero III. Thanksgiving Mass offered by Filio and Escobal family. Thanksgiving Mass offered by Corazon Sapinoso Imada. Thanksgiving Mass offered by Lucille Gay Dayupay. Petition Mass for Andres Senior E. Martiniana offered by Regala and Vitug family. Petition Mass for Gracia E. Porferio offered by Regala and Vitug family. Petition Mass for fast recovery offered by Lourdes S. Andes. For the souls of Andres Jr. E. Genevieve offered by Regala and Vitug family. Misa Kumon offered by Mr. and Mrs. Arnulfo Abagatin family. Misa Kumon offered by Regala and Vitug family. For the souls of Aurora E. Solpicio offered by Regala and Vitug family. For the souls of Beatriz E. Antonio offered by Regala and Vitug family. For the soul of Cipriana offered by Consejo Pastoral Mendoza. For the souls of Ernesto E. Isabel offered by Regala and Vitug family. For the souls of Francisco E. Eufemia offered by Concepcion Hornales. For the souls of Isidra E. Benjamin offered by Regala and Vitug family. For the souls of John Paul E. Jonisha offered by Mr. and Mrs. Tolentino Andalisen family. For the soul of Jose offered by Mr. and Mrs. Arnulfo Abagatin family. For the souls of Lotgarga E. Tomas offered by Filio and Escobal family. For the souls of Marisa E. Winifreda offered by Regala and Vitug family. For the souls of Rogelio E. Domingo offered by Concepcion Hornales. For the souls of Rogelio E. Domingo offered by Concepcion Hornales. For the souls of Virgilio Sr. E. Teresita offered by Janet Fideris. Nguwan po, mababayad ta a cultural presentation na migalin sa Catholic Women's League. Taptapan ta po adi grupo ka Catholic Women's League.
Cultural presentation na galing po sa Catholic Women's League.
Diyos marahay na aga sa indugabos mga tugang sa pagtubod. Sa misang ini, ipamibinyato na mapasatuya man ang dakulang kaugmahan asin paglaom na mamatean ni Santa Isabel kan maaraman niya na dinadara ni Virhen Maria sa iyang tulak an aki na magiging paratubos. Sa misa man na ini, maipapahayag ang ikalimang o madya o oriens o maliwanag na kaagahon. Banaag nin daing tapos na liwanag, ilaw nin katanosan. Magbangraw man lugod ang sa imong ilaw sa mga nasa kadiklumanin kagadanan. Ang makakaibahan po niyato sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Jose O. Pimentel. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa
Sa ngaran sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin ka Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindog kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang nasa ikalima na kitang aldaw kan padagos niya itong pag nominaryo kaning Misa Aguinaldo. Lugod ang biyaya ning mala Diyos, iwaras ka na to, siring sa pag-ako ni Santa Maria, na maging ina kan kagurangnan. Kaya ako untan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamad, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadji ako ki Santa Maria, dali na Birhen, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at uninungan, sa mga taong marahayan noon. Inuumawi ka, rinurukyawi ka, sinasapami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Muli ka, nagulamong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, aling langit man, Diyos amang mapagmamahal. Kagurangnan na pinutong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpaparap ng mga kasalan kan hinaban, paheraki kami. Ikaw na nagpaparap ng mga kasalan kan hinaban, ako aasa mo pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa tuog ka naman, paheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kaalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita, kagurangnan namimibig kami, kay raking hinanyugaan pamibig kan sa imong banwaan.
tangani ang mga nag-uugma sa pagdatong kan buktong mong aki na sa mong laman, magkamit kan premyo ning buhay na daing kasagkoran sa pagdatong niya sa kamahalan. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasararo kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ilinaladawan ang nagsusupay na kaugmahan kan daraga, mantang nahihiling ang sa iyang namumutan na nobyo, halipas sa kabuludan, pasiring sa pagbisita sa iya. Iyo ini ang ladawan kan misteryo nin pagdalaw. Ang salmo responsoryo, nagpapahayag nin kaugmahan ni Isabel, huli sa pagdalaw kan sa iyang pinsan na si Maria. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga awit ni Solomon. Tingog si sakong namumutan, uya siya, nagdadangadang na naglulukso sa mga kabukidan. Nagtatalon-talon sa kabuludan, nakakaagid si sakong namumutan sa gasela, siring sa hoven na usa. Uya siya, nakatindog sa likod kan sa tunglanob, nagtutunaw sa bintana, nagsisirip sa rehas. Nagsimbag ang sakong namumutan, asin nagsabi sako, mabangon ka, mutya ko, o mahal kong magayon asin madya. Tauya ang taglipot, nakalihis na, huraw na mayo ng uran. Ang mga burak na mumukadkad na sa daga, ang panahon sa dakol, pagbubunga, nagdatong na. Asin ang hunig kan mga salampati, nadadangog na sa satuyang daga. Ang igos may mga hinog na, ang mga balagon na namumurak na, nag-aamyong mahamot. Mabangon ka, mutya ko, o mahal kong magayon asin madya, o salampati ko sa mga lungib-lungib kanampas. Ipapahiling mo sa ko ang sa imong lalawgon, ipanagaw mo sa ko ang sa imong tingog, taan sa imong tingog, mahamis, asin ang sa imong lalawgon, magayon. Tataramon kan kaguranganan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Mag-ugma kamo mga suripot sa kaguranganan, mag-awit kamo sa iya nin bagong awit. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan, mag-awit kamo sa iya nin bagong awit. Magpasalamat kamo sa kagurangnan sa arpa, sa lirang sampuro na dulos magtugtog sa iya. Mga awit kamo sa iyang bagong awit, magtugtog nin marhay sa pagpataratara. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan, mag-awit kamo sa iya nin bagong awit. Anhatol kan kagurangnan magtitindog sagkod paman, ang mga kaisipan kan sa iyang puso sa sunod-sunod na kapag-arakian. Paladan ang nasyon na ang Diyos iyo ang kagurangnan, ang banwaan na pinili niya na maging niyang pamana. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan, mag-awit kamo sa iya nin bagong awit. Ang satong kalag naghahalat sa kagurangnan, tabang sato asin kalagyato siya. Sa iya mag-uugmaan sa tong puso, taan banal niyang ngaran kita nagtiwala. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan, mag-awit kamo sa iya nin bagong awit. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
tauhan, ang kaligtasan ni Diyos. Alleluia, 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 Ang kagurangdan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagbuat kan mga aldaw na ito, nagbaklay si Maria nin hidali abot sa kabuludan sa sarong kwidad nin Juda. Naglaog sa harong ni Zacarias asin nagpatara-tara kay Elizabeth. Tara, pagkadangog na gayo ni Elizabeth kan patara-tara ni Maria, luminukso ang aki sa pupunan, asin napano kan Espiritu Santo si Elizabeth. Makusog kan kuminaruhaw, asin nagsabi, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan. Sain ko ini nakuha na pagdalawon ako kan ina, kan sakong kagurangnan. Tauya pag-abot kan patara-tara mo sa sakong talinga, luminukso sa kagugmahan ang aki sa sakong pupunan. Paladan ang nagtubod, huli ta mahaman ang mga ipinagtaram sa iya kan kagurangnan. Ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Dear brothers and sisters in Christ, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Good morning po. And advance Merry Christmas. Okay. Meron pa akong nabasa na mula sa internet. I don't know kung totoo po ito na sa airport daw, yung mga staff ay bawal mag-greet ng Merry Christmas sa mga bumibiyahe. Kasi daw, yung mga bumibiyahe, pag grinit sila ng Merry Christmas, iniisip nila na humihingi ng pamasko. Kaya pinagbabawal muna sa airport yung mag-greet ng Merry Christmas. So there's nothing wrong to greet Merry Christmas, lalo-lalo na advance. So we want to share. Gusto po natin ibahagi ang joy of Christmas. And lalong-lalo na po, ang grace, mga grasya ng Pasko. Let me ask you one question. I mean, only one question. Sana pong, maliban kay Mama Mary, kay Saint Joseph, tapos Child Jesus, or Baby Jesus, ako pa po kamo ibang tao na narurumruman na nakatabang kaninyo na maintindihan ang pinaka-esensya ka Christmas. Ulitin ko po. Maliban kay Mama Mary, kay Saint Joseph, tapos kay Baby Jesus, ako pa po ibang person na nakatabang kaninyo na maintindihan ang pinaka-meaning o essence ka na Christmas. Siguro ay iba kaninyo nag-iisip si Santa Claus. There's nothing wrong also.
Pero si Santa Claus po, simbolo lang po, buko po na matuod. Allow me to share to you one person na nakatabang ka na ko, na maintindihan ko po, ang pinaka-esensya ka Christmas. Igin pa lang pa ako, mga nasa 7 years old ako. Ako pa ako paboritong tindan. Ading tindan na di, pero may nagtitinda sa ice drop. Almost every day, nagbabakal ako sa usa the ice drop. A piso sana ice drop kadto, and sa nanguwan. And then, on the day of Christmas, so kabarkada ko, binaritaan ako, maray na bareta. Naya, barkada. Si nanay, nananao sa ice drop, o dabayad nga na ice drop. Kaya nagdalagan man tulos ako, ag ko na nakapila. Pagabot ko sa to, sagin-sagin man ako, niluwas ko na sa piso. Sag ko padamulag na piso. Tinaw ko na sa piso. Nay, usa dara na ice drop. Sinabi ka na ko tindera. Boy, nguwan ta Christmas, nguwan libre. Kamuya kuman. Naubos ko tulos sa the ice drop. Hindi minsan, gusto tama na abusuhon. Naisip ko, ano raw kin magdubli ko? Ano raw kin libre pananggad? Nagpila nanggad ako. Nyamod to, pagabot ko sa tuloy ko, niluwas ko mananggad sa piso, tanin ako mapasupog. Manay, nanay, usad pa raw na ice drop. Nag-smile ka na ko si nanay. Sabi ni nanay, boy, nguwan ta Christmas, nguwan libre. Naubos ko na sa pangarwang ice drop. Hindi amin sabing, kinminsan, tinatawang kita sa usada tamuldo, usada finger, gusto ta, usada braso. Amon to sa attitude ko. Una raw kinporbarang ko man sa pinipig, so asing kuwon. Nagpila ng gada ko. Niluwas ko na sa 5 pesos. Pagabot ko sa to, sabi ko, nanay, gusto ko po sa asing kuwon sa pinipig, so special. Hindi po abayad Nagkukuha to ref, nagbalik, nag-smile ka na ko. Boy, dawa pinipig, dawa special. Tanguan Christmas, nguwan libre. And somehow, sa to ko naintindihan, na pinaka-esensya ka na Christmas. Dapat kita maging mapagbigay. Buko po sa material sana, but from here. At tong moment to, diri na ako nakasilong sa to pinipig, o kaya sa to ice drop. With my young age of 7, nababayad ko, sukarayan ko puso. Yan mo po na inaayat tang grasya. Kapag abot ka na, aldaw kang Pasko. Na gusto ta na si Amang Diyos, si Baby Jesus, ipangingin ng God sa puso ta. Siguro kada ulgad kaya kapag subok, grabe gadaan ang mga pinaglalabusan taman. Pero, kinminsan po, kung gusto ta na talagang ibangin ng God, mamatian ng God, presensya ni Amang Diyos sa dipusuta. Kita po mismo na mag-first step
Matindog po ang gabos. Magpamibig kamo mga tugang tangaling sako asinan sa indong atang akoon man lugod ning Dios samang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiakoa ang mga atang kan sa imong simbahan na mahirakon kun tinawan ning mga idudulot asin sa kapangyarihan mo himuan makadaraho ini sa misteryo kan samong kaligtasan huli kay Kristo na samong kagurangnan Amen. an kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang berhen, na day masaming pagkamot. Ipinahayag ni Juan ang sayang pagabot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinasabong niya sa mo ang maugmang magandam para sa misteryo kan sayang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa sayang kamabutan. Kaya kayba kan mga angeles asin arkangeles, kayba kan mga tronos asin dominasyones, asin kayba kang gabos na langit nun na hukbo, nag-awit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang kabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, nagpasalib sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binakini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Kaini ang sakuyang hawak na dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol.
sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibonindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ligtas ang ginawa, ligtasan kami. Ulikan sa simbahan, kabuhay uliwan. Itinaligtas mo kami. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayrak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Orlando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaerak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan kabos na mga gadan. Dangan nakuha asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria ang Berhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kaito pa nagpakagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos samang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan tasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kita magsabi. Sa ang ngaran mo, pagdato ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa dagang ning siring sa langit. Sa mong kakanon sa ruang daw, ikaw
asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahasa sugo, kundi agawa kami sa Nagawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niamo an katulinungan, tanganig kami natabangan kan sa imong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Aripagin nga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Diyos. Uya ang nagpaparak kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asing ang sakong kalag mauumayan.
Yan ang Diyos sa satuyan. Emmanuel ang ngaran niya. O Kristo sa mong kahurangan, magero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay. Madya sa muyan. Pitun kanin kagahan, liwanag sa kadidluman. O Kristo sa mong kahurangan, magero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay. Madya sa muyan. Awikan kami katubig, katubig kaligtasan. O Kristo sa mong kahurangan, magero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay. Madya sa muyan. Matindog po ang kabus. Mamibig kita, kagurangnan, ang pakisumaro sa Diyos noon na misteryo, maging danay nakalasag sa saimong banwaan, tangani sa lindong ning bilog na kaimbudan, kan saimong kamahalan, mag-ako ning balos, ning gabos na kaligtasan, sa isip asin hawak, uli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, expres nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te susperamus. Gementes et flentes, in hac lacrimorum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordiae socolos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia
O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens serpeni Deus, qui glorious Virginis Matris Marico pusit animum, ug nidum filitui habitaculum epiceme meretur, Spiritus Santo cope paranti preparasti, daut cus memoratione laetamur, eius pia intersionen adis talibus malis, et amor perpetual laberemur per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilia peñat semper nobiscum. Amen. Subot tabi na nagsisilibra kan birthday ninda, digdi na po tabi sa unahan, tangali mawarasan kan bendisyon kan sa tong kagurangnan. O sa mga birthday celebrant for today, sa mga nasa mag-uruabanti na po kamo sa mga birthday celebrants. Mamibig kita, Diyos sama kaglalang ning gabos na uyas sa kidaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Inanyugan sa muyang mga pamibig para sa imong mga surugon, nangunya nagsisilibrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay, asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siringman ang sa indang pamilya, irayo mo sinda sa temptasyon, kailangan asin anuman nakatibaadan, tanganin danay sindang makapaglingkod sa imo. Ini hinagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An po sunod, an po pagtao ka mga regalo sa mga piling parokyano sa di po ka natong parokya. Enot po sa Barangay San Roque. Pag nabaoy po kaninyong ngaran, mag-iyan na po sa di atubangan para resibir yun kaninyong regalo. Unawon ko po, Charlie Aguila. Charlie Aguila.
Next po, Noel Nunez. Noel Nunez from Barangay San Roque po. Sunod po, Asaben Sayin. Asaben Sayin. Joselito Samiliano. Joselito Samiliano. Noel Ejercito. Noel Ejercito. Arsenia Caroche. Arsenia Caroche. Julieta Salonga. Marilu Laresma. Marilu Laresma. Sunod po, Isabel Murata. Isabel Murata. An po pang uri sa Barangay San Roque, Steve Campusano. Steve Campusano. Sunod pong barangay, Barangay San Nicolas, Zelma Tangilon. Sunod po, Jonaline Bolofer. Jonaline Bolofer. Corazon Ledesma. Corazon Ledesma. Sunod po, Alicia Vitalicio. Alicia Vitalicio. Next po, Maria Teresa Melendres. Maria Teresa Melendres. Next, Mario Bonifacio. Mario Bonifacio. Sunod po, Melita Bongalos. Melita Bongalos. Next, LV Caranza. LV Caranza. Sunod po, Ella May Pinolio. Ella May Pinolio. At apang uri po sa Barangay San Nicolas, Nathan Gabriel Salcedo. Nathan Gabriel Salcedo. An po gift-giving sponsors ta, amo po si Julie and Tony Bailon, Anita Alvarez Fortuno, Aiki and Feli Alvarez Gutierrez, and Regala and Vitug family. Taptapan ta po, ali mga parokyano ta na tawan sa regalong wana Aguinaldo Max. Matindog po ang gabos.
Abot ko man pasalamatan ang kaibang kumpadi, si Padre Pio Alejandro, na siya nakikisumaro ka na to, ningulita ang sayang lola, nagraan kaya siya padagos na nakikisumaro sa satuyang parokya. Na siya membro kan mga missionary priest sa Davao, Order of the Holy Cross Sambales, pero taga sa di Manila Nabwa. Kaya ipangajitan sa iyang lola na nagtalikod na sinikinaban, asin lugod magdanaiya sa buhay na daing kasagkoran. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita ning Diyos na makakaman sa ngaran ng Ama, asin ng Aki pati na Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, magdanay lugod kita sa pagkabot kay Kristo. Salamat sa Diyos.